Thangnai 2018 Bidhan Sabha chongmarini swkang Tripura hasteni BJP ni achukphang tongphuru tabukni montri okra Biplab Kumar Deb kwrwngsa thaio songchajak lukuthum pandao kok rwmani hasteo BJP haphang phano phaikhe nok brum brum nwngjaknai twini sep rwnai hwnwi. Aboni ulo 2018 bisio BJP haphang phaimani ulo montri okra wngkha Biplab Kumar Deb. Phiya kok rwmano pogwi thangliya montri okra. Kendro tei haste haphangni bwkhaktwi hasteni kami amchaio nwngjaknai twi kahamni sep sep rwna bagwi juda juda thaiono kaijagwi tongo rig machine. Abo haino kaisa mangpili nukjakha Kamalpur bwkhasteni Durga Chowmuni RD block ni Halahali Gram Panchayat ni Boro Surma Tosil Parao. Bisi kolokma romwino a amchaio nwngjaknai twini jwngjal nukjagwi tongmani. Paithago haste haphangni chaitokmung bai amchaini twini jwngjal mwthakna bagwi thangnai sal kisa swkang rig machine kaijakmani. Swrang salo rig machine ni bwkhaktwi twini mwkhangbo nuklaikha amchaini lukurok. Abono twiwi montri bokhorok Narendra Modi tei hasteni montri okra Biplab Kumar Debno hambai yapharlaikha kamini borokrok. জলের ব্যবস্থা হইতেছে। ঘরে ঘরে সাপ্লাই দেওয়া হবে। রাজ্য সরকারের ধন্যবাদ। ঘরে ঘরে জল পৌঁছবো। সবাই সবখানে হইতেছে। সরকারের ধন্যবাদ জানাইতেছি। এখানে যে একটা সাপ্লাই ইয়ে হইতাছে, এটা রাজ্য সরকারের তরফ থেকে খুব ভালো হইতাছে। আমরা এটা হওয়ার জন্য খুব আনন্দিত। আগে যে অবস্থা ছিল, আমাদের গ্রামের মধ্যে জলের খুব সংকট ছিল, তাই এটাও অনেক খুব আমরা আনন্দিত। Sal kolokma romwi twini biyal tabuk yak kakna bwkhak kha sranglaijak kami amchaini lukurok. Bureau Report, Kokkhorang.